Azul fell-awen, anṣuf yes-wen. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Ata dduzan-iw akk atni da. Lqecc-iw akk atni da, di tabwaṭ-agi-ni. Deg-s i tteffreɣ yakk, daymi mkul dqiqa mi ara greɣ ifassen-iw dagi ad jebdeɣ, ad d-afeɣ kullec yella. Azekka di lehna ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef wayagi, wagi d wagi. Azekka, ncallah, ad wen-xedmeɣ deux rituels, ad wen-fkeɣ deux astuces, snat les astuces, yiwet s ta, yiwet s ta. Tagi i yiɛdawen, tagi i zzwaǧ, i tayri. Ok? Azekka di lehna, ɣef wayagi ara d-nemmeslay. Di tazwara, bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant yakk i widak d tidak i yettamnen s wayen xeddmeɣ, s widak d tidak i d-issawalen di Messenger, nnan-d a Sonia nufa ɣer wayen i d aɣ-d-tettakeḍ. Twalam, zik-nni xeddmeɣ-d tidwilin nniḍen, tura aql-i xeddmeɣ annect-a. Ayɣer? La demande. D la demande, d isutiren-nwen. Ma tessutrem-d ad hedreɣ ɣef umennuɣ, ad hedreɣ ɣef umennuɣ. Asfi d-tessuturem ad nhedder f lmak, lliɣ heddreɣ f lmak. Asfi d-tessuturem ass-agi tura tebɣam akk ad tzewǧem, tebɣam akk ad trebḥem, ay d-tessuturem amek ara xedmeɣ i wakken ad ken-ɛiwneɣ, eh ben, aql-i ttmeslayeɣ-d ɣef wayagi i wakken ad ken-ɛiwneɣ. Nekk, am akken i d-qqareɣ yal tikkelt, aql-i dagi i lmend-nwen, d ayen i tḥemmlem i d-neqqar, d ayen tebɣam i nxeddem. Ssarameɣ kan ula d kunwi ad aɣ-d-tettabaɛem yal tikkelt, u ad aɣ-d-tinim d acu teḥwaǧem. Ass-agi ad teḥwiǧem zzit uzemmur, ad teḥwiǧem lmelḥ. Tesɛam zzit uzemmur akked lmelḥ? Ma tesɛam zzit uzemmur d lmelḥ, heggit. Azul a gma Smaɛil, ɛeslama-k. Azul, Sonia. Amek tettiliḍ? Yennayer ameggaz. Allô? Nɛam, la k-d-selleɣ. Allô? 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 Nɛam. Ad tesleḍ a Sonia, akka ad tesleḍ? Selleɣ-ak-d akken ilaq. Selleɣ-ak akken ilaq lḥal. Eh, la connexion. Ata herden-aneɣ la connexion daki. Nɛam. Maɛlic, aql-i selleɣ-ak-d akken ilaq lḥal. Had la vie d-yeqqar, you want to earn money. No, I don't want to earn money. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Llan kra n medden kemmlen-d rennun-d la négativité-nsen ɣer da. Ma sɛan la poisse, ad ɣ-d-awin la poisse-nsen. Ad tkupi la connexion a Sonia. Nekk selleɣ-ak. Allô? Nɛam a Smaɛil. Oui, oui, Sonia. Oui, oui, parle. Hḍer-d, ad k-d-selleɣ. Ẓriɣ xas akken ad d-kecmeɣ live, ur ẓriɣ acu n sujet acu telliḍ. Aṭas i d-yettcetkayen ur sɛin ara zzher, bɣan ad zewǧen, ulac zzwaǧ, ulac. Wwiɣ-asen-d lmelḥ akked zzit uzemmur i wakken ad zewǧen. Aṭas n teqcicin i d-yettcetkayen. Ttcetkayen, tleḥḥut d warrac, umbeɛd ur ttaɣen ara. Aṭas n yilmeẓyen ad ruḥen ad xeḍben, umbeɛd d ayen yeḥbes. Tura atah. Wwiɣ-asen-d zzit uzemmur akked lmelḥ i wakken ad d-llint tewwura. Ini-d, tettamneḍ keččini s ddwa n Leqbayel neɣ ala? Tettamneḍ s la loi d'attraction neɣ ala? Smaɛil? Ay, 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 truḥ la connexion-ines s gma-tneɣ Smaɛil. Atan iruḥ Smaɛil. Allô? Allô? Ulac Smaɛil, iruḥ. Nessaram ad d-yuɣal. Yella ṣṣut neɣ ulac ṣṣut? Yella ṣṣut neɣ ulac ṣṣut? Ah? Ihi, nniɣ-d yakk widak d tidak i d-yeqqaren, yes, you're right that you want earn money, you want us to help you. No, I don't expect anything from you. All right? And I don't need anything from you. بسم الله الرحمن الرحيم. Win i iḥefḍen sin wawalen s l'anglais ad d-yas ad yettzuxxu dagi yis-sen fell-aɣ. Allez. Donc, nniɣ-d ad teḥwiǧem lmelḥ, sea salt, lmelḥ-nni azuran, atah. Lmelḥ azuran. Ad teḥwiǧem zzit uzemmur. Olive oil, l'huile d'olive, sel de mer, neɣ le gros sel. Ok? Ad teḥwiǧem abuqal, un bol, neɣ abuqal, akka, neɣ un bol. Ok? Acuɣer i d-nxeddem ayagi? Nniɣ-d, llant kra bɣant ad zewǧent, cebḥent, ɣrant, ulac acu tt-ixuṣṣen, ḥercent. Meɛna ad d-asen-inexḍaben, umbeɛd ad ruḥen ur d-ttuɣalen ara. Akka. Llan kra n yergazen kif kif. Ad yelḥu d tlemẓit, ad yelḥu d teqcict, ad yettfurni fell-as, ad yettṣerrif, kkes-d d acu ur yexdim ara. Umbeɛd, imi ara iruḥ ad iqerreb, ad tagi. Amek? Tewwi-d yid-i 10 snin, umbeɛd dayen truḥ. Llan irgazen ur sɛin ara zzher di zzwaǧ, llant tlawin ur sɛint ara zzher di zzwaǧ. Widak i yi-d-yennan, am les jeunes i d iyi-d-yuran dagi di les commentaires deg wayen iɛeddan, am tilawin, tiqcicin. Tiqcicin, ma d-iniɣ taqcict yebɣan ad tezweǧ, si 18 alamma d 90 sna. Tella temɣart n 90 sna tebɣa ad tezweǧ. Acuɣer ala? Wagi mbeɛd ad d-mmeslayeɣ fell-as. Nniɣ-d ihi, i widak i yebɣan ad zewǧen, neɣ bɣan ad rebḥen di tayri, ad sɛun zzher di tayri, d acu i ilaq ad xedmen? Slet-iyi-d akken ilaq lḥal. Xedmet-iyi aṭas n les j'aime. Tikwal tiṭ, twalam tiṭ seg-llinna, teffeɣ-iyi-d nekkini di rrend. Tiṭ tettabaɛ medden s waṭas. Xedmeɣ-d ssanuǧ-nni d awen-d-xedmeɣ iḍelli, aqerruy-iw qrib yeṭṭerḍeq. Allen-iw ttrunt-d weḥd-sent. Donc, widak i yi-xedmen iḥeckulen-nni nekkini, xedmen-iyi-t i wakken ad yessaturi lmexx-iw, i wakken ad uɣaleɣ zéro. Yella Rebbi, anwa i ixeddmen akkagi ur ẓriɣ ara. J'aurais bien aimé ad ẓreɣ anwa, ad issineɣ iɛdawen-iw akken ad ten-mḥuɣ yiwen yiwen. Mais maɛlic, yella Rebbi yettḥarab. Nniɣ-d, zzwaǧ kan neɣ même autre chose. Le rituel-agi pour zzwaǧ et l'amour. Tin ur nesɛi ara zzher, ur tt-id-smuqulen ara warrac, ulac ur tt-id-isawmen. Tin ur nesɛi ara zzher di zzwaǧ, wagi i zzwaǧ kan, zzwaǧ lakked tayri. Ok, wagi c'est pour nettoyer le karma. Wagi bac ad tessirdem iman-nwen, ad tekksem ameɛraḍ neɣ aneɛraḍ, kul yiwen amek yeqqar. Wagi i wakken ad tekksem akk ayen n diri, le blocage i yellan, i wakken ad tettwaxeḍbem, i wakken ad tzewǧem. Saint Jacques, le rituel d'argent, xedmeɣ-t-id seg-llinna. Xedmeɣ-awen-d sin les rituels. Di leɛnaya-twen, bɣiɣ ad awen-d-ssutreɣ yiwet tɣawsa. Please, por favor. Wow. Ilaq ad truḥem ar la chaîne-inu YouTube. La chaîne YouTube-inu, ǧǧut ad awen-tt-id-fkeɣ. Anda tella la chaîne-inu n YouTube? Ilaq ad truḥem ar YouTube-iw, ad txedmem abonné, u ad twalim yakk les vidéos i yellan dinna. Pourquoi? Parce que atan yewwet-iyi, asenfi wen-d-sɛeddaɣ le match. Asenfi wen-d-sɛeddaɣ le match n l'Algérie. Ass-nni, d acu i yeḍran? Signalin-iyi. Atan yugi ad yeǧǧ ad kecmeɣ YouTube-agi sa. Dqiqa. Bon, Radio Numidya. Nniɣ-d ur ẓriɣ ara anwa i d-yessinyalin ass-nni. Sɛeddaɣ-awen-d lmatch n Lezzayer akked Lmerruk. Dɣa, d tagi d la chaîne-inu n YouTube. Tura ad awen-tt-id-ceggɛeɣ. Sinyalin-iyi, yewwet-iyi YouTube. Dɣa deg imir alamma d le mois de mars ara yi-d-yerr les lives-inu. Nekk ḥemmleɣ ad xedmeɣ live di YouTube. Pourquoi? Acuɣer i ḥemmleɣ ad xedmeɣ les lives di YouTube? Xaṭer la chaîne-inu n radionumidia.com tcudd-d, les vidéos-ines cudden-d ar YouTube. Ayɣer? Toujours ilaq ad justifier. Axaṭer le logiciel i s i xeddmeɣ les vidéos di Radio Numidia ɣlay. Nekk les abonnés ur sɛiɣ ara. Lukan llin les abonnés, s yidrimen n l'abonnement ad xellṣeɣ le logiciel. Donc le logiciel-nni, il coûte 188 dollars par mois. Par mois, i waggur. Donc, comme ur zmireɣ ara nekkini ad xellṣeɣ 188 dollars par mois bac ad xedmeɣ les vidéos di la chaîne-inu n radionumidia.com sur mon site, di le site-inu, sexdameɣ YouTube. Donc, s'il vous plaît, please, por favor, di leɛnaya-twen, ruḥet ɣer la chaîne-inu n YouTube, txedmem dinna j'aime i la page n Radio Numidia i yellan di YouTube. Ok? Xedmet-as j'aime, baṭel ya xir ad txedmem j'aime. Tɛawdem tklikim yirkul ɣef les vidéos-inu, xas twalam-tent di Facebook. Voilà, aql-i serseɣ-awen-d la chaîne n YouTube-inu dagi. Ruḥet walit les vidéos-inu tiqdimin. Ok? Txedmem j'aime, aql-i épingliɣ-tt-id. Widak i ibeqqun ay d-siwlen pour participer neɣ ad ttekkin yid-i di les émissions, atah d wagi d lkunt-inu, Sonia Ayt Ḥmed, d wa. Klikit ɣef wagi-nni, tessiwlem-iyi-d syin. Donc, nniɣ-awen-d ad truḥem ar YouTube, ad txedmem l'abonnement dinna, xi baṭel l'abonnement n YouTube. Ad tklikim kan ɣef la page-inu, ad tklikim j'aime, ad tklikim subscribe neɣ abonné, tklikim ɣef la cloche. Bac akkenni YouTube ay d-yerr la chaîne-inu, tura je peux télécharger les vidéos, mais je peux pas faire de live. Tant que ur zmireɣ ara ad xedmeɣ live, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ les vidéos di le site n Radio Numidia. D'accord? Xaṭer zik-nni ma xedmeɣ live di Radio Numidia, nekk aql-i live di Radio Numidia, kenwi ay d-tettwalim partout. Tura ur zmireɣ ara, axaṭer la chaîne YouTube-inu attan suspendue alamma d le mois de mars. Deg leɛnaya-twen, xedmet-iyi j'aime i les vidéos-nni pour me soutenir, bac akken YouTube, axaṭer d les robots, nniɣ-awen, c'est des Américains, c'est des robots qui gèrent, ur zmiren ara ad ẓren ma yella Sonia-agi telha neɣ ala, ur fehhmen ara d acu d-heddreɣ. Lukan s l'anglais ttmeslayeɣ, s tmarikanit, tili yeshel ccɣel-is. Imi s teqbaylit i ttmeslayeɣ, nutni ur fehhmen ara, nekk yeqwa signal fell-i, wi ddan ad yessinyali, dɣa daymi i yuɣal yeṭṭes sseɛd-iw, yeṭṭes zzher-iw, yeṭṭes zzher-iw, yerna lbext-iw, truḥ temẓi-w gar-asen. Eh ben, ha-t-an d acu i yellan. Acu ad d-iniɣ, mi ara d-tsellem i tezlatin, ma teslam i tezlatin n tmeɣriwin, tizlatin n lfuruḥ, ad tferḥem di ddunit-nwen, ad tezhum. Ma tsellem-d kan i tezlatin n imeṭṭawen, n leḥzen, ad tɛeddim akk tudert-nwen deg imeṭṭawen akked leḥzen. Akka? Ihi, d acu ara wen-iniɣ? Alors, ça fait même pas 40 minutes, j'ai quoi? T'as posté, j'ai posté. J'ai pas fait de live. Je ne peux pas faire de live. Mais je peux poster, je peux télécharger. Nekk nniɣ-awen-d, il faut me soutenir. Bac akken YouTube ay d-yerr la chaîne-inu ad izmireɣ ad xedmeɣ live. D'accord? D wagi i la wen-qqareɣ. Bon, YouTube library. Bon, manage videos. Twalam? Live. Llant les vidéos, yella kullec. Mais nekk lukan ad klikiɣ, voilà d acu i d-yeqqar. Watch TV, help. Ulac akk l'option-nni n live. Kkes-iyi l'option live. Je peux télécharger, mais je ne peux pas go live. Mi ara ruḥeɣ live, ulac. Alamma d le mois de mars. Yekkes-iyi YouTube ad ruḥeɣ live. D'accord? Les lives i tettwalim iḍelli, seld iḍelli, et cetera, et cetera, et cetera. Mačči s ltilifun i ten-xedmeɣ. Xedmeɣ-ten s OBS. OBS, c'est une source i d-iɛeddan s Restream. Nekk xeddmeɣ avec Restream. Donc, yettwaḥsab pas, yettwaḥsab pas. Ur yettwaḥsab ara que c'est un live. Yettwaḥsab un téléchargement. Kemm kunwi tebɣam ad tamnem, amnet, tugim ad tamnem, nekk serseɣ-awen-d yumayen, asen-t-yefka l'avertissement, serseɣ-t-id di Facebook. Kullec srusuyeɣ-t-id, akken tugim ad tamnem, ur ẓriɣ ara, ilaq ad awen-kkseɣ ɛeryan, ay d-twalim, umbeɛd akken i balak ad yumayen-a yiwet texdem-d live, tellement nnan-as ur tehlik ara, ad tettaker medden di Marikan, tekkes-asen atriku, tenna-yasen hatah, walit les opérations. Tessawaḍem medden alamma ffɣen si leɛqul-nsen. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Bon, ad nuɣal ar zzwaǧ. Nekk ur t-xeddmeɣ ara, xaṭer ẓriɣ lukan ad t-xedmeɣ tura, ad d-azzlen akk la Floride akk, ad d-asen ad xeḍben, ad sṭebṭben ɣef tewwurt. Moi, je cherche pas à me marier, je ne cherche pas à avoir l'amour. Tagi ad wen-tt-id-mleɣ i kunwi, irgazen, i kunemti, tilawin, i yebɣan ad zewǧen, ur tezmirem ara. Akka? I yebɣan ad tḥemmlem, terwel fell-awen tayri, i wakken ad tt-id-terrem. Wagi, c'est de la loi d'attraction. Mačči d aḥeckul. Ça, c'est pour attirer l'amour. Ok? Ha-t-an. Donc, d winna a Ɛida, c'est tout le monde qui signale mes lives. Des fois, teẓram, wallahi lɛaḍim, ar kul ass yeqqar-iyi-d ujenniw-iw, va travailler en anglais, va travailler en arabe, va travailler en français. Bṣaḥ nekk ttruḥuɣ, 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 ttɣiḍin-iyi Leqbayel. Parce que les Arabes ɣran taɛrabt, les Américains ɣran l'anglais, les Français ɣran tarumit, Leqbayel ulac d acu ɣran. S lemɣiḍat, tettɣiḍim-iyi, ttruḥuɣ-d i wakken ad ken-ɛiwneɣ, tjebbdem-iyi-d akessar. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Hatah problème-inu nekkini. Mon problème, ttɣiḍin-iyi lɣaci si zik. Voilà. Lemɣiḍat i d-yettɣiḍin, wagi ṭebbeg aya. Bla jeddi-k ma tzewǧeḍ, ma yusa-k-id zzher. Aql-ik tewwiḍ ass-agi sxuna men ɛendi. Akken ara teqqimeḍ d apapas. Donc, d acu i ruḥeɣ ad d-iniɣ? Bon, ad nuɣal ar ccɣel-nneɣ, ad kkseɣ les commentaires akkagi bac akken ad xedmeɣ à l'aise, ad concentriɣ. Ad teḥwiǧem un bol, aḍebsi, abuqal, tabellart, ayen yehwan. Ad teḥwiǧem zzit uzemmur. Ma ur tesɛim ara zzit, ruḥet ad d-taɣem zzit uzemmur Dehbiya. Lḥemdullah, Dehbiya. Zzit uzemmur Dehbiya n Ḥakim Ɛlilac. Ad as-iniɣ azul i Ḥakim. Donc, deg leɛnaya-twen, ruḥet, ma yella di tmurt i tellam, ma tebɣam ad d-taɣem zzit uzemmur, aɣet-d la marque Dehbiya. Ok? Ṣaḥitu. Ihi, ad ddmem di tazwara zzit-agi. Ad ddmem mazal akka, annect n wagi. Nekk nniɣ-awen-d ur t-xeddmeɣ ara, axaṭer j'ai pas envie ad zewǧeɣ. Ad txedmem akkagi. Akka, annect-a n zzit. Ad tesmirem ar daxel wagi. Umbeɛd, ad ddmem lmelḥ. Akka, ad t-teddmem akka. Xemsa tikkal. Yiwen, sin, ad ddmem yiwen, ad tsersem, umbeɛd ad ternum ad ddmem sin, tlata, rebɛa, xemsa. Xemsa n tigi n tkemmicin-agi, neɣ amek i sent-teqqarem, nekkini taqbaylit zéro. Donc, ad txedmem ɣer daxel. Ok. Zzit, annect-agi n zzit. Annect-agi. This much. This much. This much. Wagi yakk n zzit, ilaq ad d-taɣem aṭas n zzit, parce que le rituel-agi ad txedmem 7 eyyam. Chaque jour pendant 7 jours. Kul ass ad txedmem. D'accord? Zzit ad tesmirem ar da, ad s-ternum xemsa n lmelḥ, umbeɛd ad d-tekksem iḍudan-nwen. Ad terwim, ad tḥerrkem. Ma s-txeddmem akkagi, ad treggwim ar daxel, ad timajinim Brad Pitt, ad imajinim Angelina Jolie, ad imajinim le prince charmant. Ok? Tameṭṭut ad imajini argaz, argaz ad imajini tameṭṭut. Bac ad wen-yekkes ameɛraḍ-agi-nni n zzwaǧ, ttɛeṭṭila, le blocage. Agi ken-yeblokin. Imi teẓram, ad tilim tleḥḥum, ad d-meslayeɣ i teqcict. Ad telḥuḍ d urgaz, ad d-tawiḍ yis 10 snin, umbeɛd ad kem-yeǧǧ. Umbeɛd ad truḥeḍ ad d-tawiḍ wayeḍnin. Ad s-tiniḍ ad beddleɣ ssira, mačči akken i lḥiɣ d umezwaru ara lḥuɣ d wis sin. Daɣenni, ad d-tawiḍ yis 5 chur, ad kem-yeǧǧ. Umbeɛd ad ternuḍ, ad telḥuḍ d wayeḍ, ad kem-yeǧǧ. Kemmini, d lɛali-kem. Bṣaḥ medden, ad s-qqaren tihin bent zzneq, attan seg urgaz ar wayeḍ. Akka? D acu ara txedmeḍ imi à chaque fois telḥuḍ d yiwen ad yerwel, ça veut dire d kemmini i yesɛan lḥaǧa deg-m. Mačči diri-kem. Meɛna tesɛiḍ un blocage. Xedmen-am kra i wakken ur tzewǧeḍ ara. Telḥiḍ di berra, tɛefseḍ ɣef kra, dɣa d win i d ssebba. D acu ara txedmeḍ ihi? Xdem zzit uzemmur, ternuḍ-as lmelḥ, umbeɛd rwi-ten, tkecmeḍ ɣer la salle de bain, taxxamt n tarda. Mi tkecmeḍ ɣer salle de bain, d acu ara txedmeḍ? Ma tesɛiḍ la baignoire, ččar-itt d aman, tesmireḍ anexluḍ-agi ar daxel. La baignoire, xdem-as akkagi, rwi-t yerkulli, tkecmeḍ ɣer daxel. Teqqimeḍ alamma yekcem yakk ayagi di tfekka-m, di leɛḍam-im, deg iɣsan-im. Xdem cwiṭ deg uqerruy-im, inzaren-im, imeẓẓuɣen-im, allen-im, akkagi yerkulli, dhen iman-im akk. Am tmeṭṭut am urgaz, ama d tameṭṭut i yettqelliben ad tezweǧ, ad texdem akka, neɣ argaz i yettqelliben ad yezweǧ daɣenni ad yexdem akka. Ma ur tesɛim ara la baignoire, xaṭer nekk la question-agi kul ass tettuɣal-d. Ur sɛiɣ ara la baignoire. Tesɛiḍ la douche neɣ ur tesɛiḍ ara la douche? Ma ur tesɛiḍ ara la baignoire, ddem-d abuqal-nni, tdehneḍ. Akka, dehnet. U mi ara tedhanem, imagine tameṭṭut ad imagine d argaz i s-yescucufen, argaz ad imagine d tameṭṭut i s-yescucufen. Ilaq ad imaginem ayagi-nni, mi ara tcucufem akkenni, mi ara tdehnem, ad tessekcamem yerkulli anexluḍ-nni n zzit uzemmur lakked lmelḥ ɣer tfekka-nwen, ilaq-awen ad tedɛum. Di tazwara, ad d-tinim, ad nemmreɣ Sidi Ṛebbi, ad cekkreɣ Sidi Ṛebbi, ad cekkreɣ Bab igenwan, ad cekkreɣ l'univers, kul yiwen s wacu i yettamen. Aɣerda, tafunast, ur ẓriɣ ara s wacu tettamnem. Bab igenwan, init-d Bab igenwan, xaṭer ma d-tinim Bab igenwan, ad tleḥqem. Parce que aql-aɣ deg yiwen zzman, ur neẓri ara anwa i d Rebbi. Ɣas ulamma zik neẓra. Tura, bac akken le rituel-agi ad d-yeffeɣ bien, donc, zzit nniɣ-d ha-t-ah. Ben voilà, ččaret-tt akkagini. Mi teččurem akkagi zzit, ad as-ternum lemleḥ-agi, sea salt. Sin akin, ad teḍlum, ad s-tinim, ad cekkreɣ bab igenwan. S lqedra n bab igenwan, ad cucfeɣ iman-iw, ad kkseɣ yakk taẓwert n diri, les mauvaises ondes, i yi-ikecmen iɣsan-iw, i yi-izedɣen acḥal iseggasen-agi. Amen. Amin. Ok? Ketbet ayen i d awen-d-nniɣ. Je remercie Dieu, neɣ l'univers, neɣ ayen i wen-ihwan. Tanemmirt i bab igenwan. Ad nemmreɣ bab igenwan. Ad cekkreɣ bab igenwan. U s lqedra n Sidi Ṛebbi, s lqedra n bab igenwan, miraculeusement, ad cucfeɣ neɣ ad ssirdeɣ iman-iw si yakk les mauvaises ondes neɣ les ondes négatives, taẓwert n diri, i yerwin ddunit-iw acḥal iseggasen ayagi. Ad txedmem akka, ḍlut yerkulli. Mi tfukem, init-d merci, tanemmirt, merci, tanemmirt, amin. Akka, mi tfukem akk annect-a, slilet iman-nwen s waman. D aya. Teffɣem-d si la baignoire-nni neɣ si la douche-nni. Truḥem ar ccɣel-nwen. Azekka-nni kif kif. Sellazekka-nni kif kif. Xedmet akka kul ass pendant 7 jours, 7 yyam. Kenwi cucufet s zzit lakked lmelḥ. Ad tuɣalem d aqeddid. Ay, ay, ay. Ma nekkini ilaq ara ad iyi-tḍurrem, ad iyi-tqissem, xaṭer nekk mi ara heddreɣ, heddren-iyi-d dagini la connexion. Ah, wid i yi-izedɣen d iḥcayciyen, d izehwaniyen am nekk. Donc, mi ara tfakem ayagi, 7 yyam. Umbeɛd ad d-tellit tewwura. Vous allez remarquer une chose. Mi ara txedmem annect-a, ad tḥulfem iman-nwen tebɣam ad teṭṭsem. Ad tḥulfem iman-nwen teɛyam. Ad tḥulfem iman-nwen iqerḥ-iken uqerru-nwen, neɣ iqerḥ-iken wul-nwen, ccɣel yeḍyeq wul. Ur ttagadet ara ma yella tesɛam les symptômes-agi, xaṭer ayagi d ttbut belli ayen akk i ken-icekklen, ayen i ken-icekklen, ayen i ken, amek i s-neqqar, icudden, atan yebda ittekkes, tiyersi tebda tfetti. Ncallah ad txedmem ayagi, wa yi-d-terrem s lexbar. Ay d-inim bellik aql-i ttwaɛerḍeɣ ɣer tmeɣra. Nniɣ-awen-d farṣet tagnit, aseggas-agi 2022 d aseggas n tayri. 2, 2, 2, 2. 2022 d aseggas n tayri. Ok? Nniɣ-awen-t-id yumayen neɣ xaṭi? Atan ad s-d-ɛiwdeɣ ass-agi. Nniɣ-as qqareɣ-t-id. Kenwi ɛni tesmeḥsisem, ur tesmeḥsisem, ur tẓerrem, ur tettwalim. Ur ẓriɣ ara d acu xeddmeɣ dagi. 2022. 2 plus 2 plus 2. 2022. 2, 2, 2. 6. 6 deg la numérologie, c'est le chiffre de l'amour. Donc, aseggas-agi d aseggas n tayri. Ilaq ad tfarsem aseggas-agi i wakken ad tcucfem, i wakken ad tezzizdgem iman-nwen, i wakken ad tessiwlem i l'énergie positive, l'énergie de l'amour, akkenni a wen-isehhel Rebbi lumuṛ-nwen, wa wen-d-yefk ayen i ken-ixuṣṣen. Widak i yi-d-yennan a Sonia nebɣa les rituels n iṣurdiyen, ṣṣbeḥ-agi d-xedmeɣ sin les rituels n yedrimen, la prospérité. Sonia nebɣa les rituels n zzher, ṣṣbeḥ-agi d awen-d-xedmeɣ les rituels n zzher. Ruḥet à la chaîne YouTube, ad d-tafem yakk les vidéos dinna, xaṭer ẓriɣ di Facebook c'est un peu chamboulé, ulac les titres, ulac izewlen, ulac acemmek, mais di YouTube ad d-tafem izewlen neɣ les titres, les vidéos. Ok? Astuce, rituel, neɣ attraction. Arut le titre, ad awen-d-yeffeɣ. Akkenni ad tesɛum zzher di kullec. Ma d tidak i yebɣan ad d-arwent, acḥal iseggasen, yiwet tenna-yi-d aql-i xedmeɣ 800 000 i xellṣeɣ les analyses. 800 000 les analyses, ad am-iniɣ, ɛreḍ ad txedmeḍ les rituels-agi-nni, ur teḥwaǧeḍ les analyses, ur teḥwaǧeḍ acemmek. Aman ugeffur, ternuḍ-as tamellalt ara d-tarew tyaziḍt. Voilà, xdem le rituel-agi-nni, ad tesɛuḍ dderya. Aṭas les rituels i d-fkiɣ i wakken ad tesɛum dderya. Aṭas les rituels i d-fkiɣ i wakken ad tesɛum zzher. Aṭas les rituels i d-fkiɣ i wakken ad tzewǧem. Yiwet tenna-yi-d xedmeɣ aman n tziri, yusa-d unexḍaf. Kulci mebruk. Ferḥeɣ-am aṭas, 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 aṭas. Ncallah tawenza n sseɛd, ncallah am gerrzen wussan. Akka? Ihi, ddwa lkuruna a Nadya Tilelli fkiɣ-tt-id. Fkiɣ-d yumayna. Nniɣ-awen-d lkalitus, lkalitus ddwa lkuruna, nneɛnaɛ, leḥbeq, wigi irkelli. Dɣa hatan d acu ara nexdem deg wayen yeɛnan les rituels-agi-nni. D ddwa n Leqbayel, hatah, wagi mačči n Leqbayel. Zzit uzemmur. Hatah, zzit uzemmur, yerna yura s taɛrabt. Zayt zaytun. Awel ɛeṣra. Hatah. Ok? Nniɣ-awen-d zzit n Dehbiya, c'est la meilleure. Zzit Dehbiya, wid yellan di tmurt. Zzit n Dehbiya, wid yellan di Fransa daɣen. Aql-aɣ nettraǧu-tt, nekkini ḥareɣ melmi ad d-taweḍ ar Marikan, ad uɣaleɣ ḥaca tin kan ad d-ssaɣeɣ. Zzit Dehbiya tɛedda yakk di l'Angleterre, di l'Espagne, di Dubaï, anda tɛedda, di la Chine, di Japon, Tokyo, kra n wanda tɛedda, d nettat i yewwin le premier prix. Arraz amezwaru tif akk zzyutat-nni i yellan dinna. Zzit Dehbiya atan ad ttdawin yis les cancéreux. Wid yesɛan lkanser. Salut Wiba, la slamam. Ça dépend, des fois ttaɣeɣ-d lbaraka neɣ lewzaniya n Lmerruk. Dagi di la Floride ulac tidak, uɣeɣ-d Sselṭan. Sselṭan-agi n winnat, n Lubnan. Voilà. Ma yella uɣeɣ-d di Walmart, ttaɣeɣ-d tidak n l'Espagne, tidak n Ṭṭelyan, ayen d-ufiɣ. Ticki ttruḥuɣ ɣer New York, dinna ttafeɣ-d tikwal zzit-nneɣ. Tella Ǧurǧura, tella Numidia. Zzit Numidia, zzit Ǧurǧura, tigi d-ttawiɣ ticki ruḥeɣ ɣer New York neɣ ticki ruḥeɣ ɣer Montréal. Ur ẓriɣ ara, aṭas ay ur ruḥeɣ ara, de toute façon. Tigi ttaɣeɣ-tt-id dinna. Ma ruḥeɣ ɣer Kanada neɣ ticki i ruḥeɣ, am akken i d-nniɣ, ɣer New York, ttaɣeɣ-d dinna, ttafeɣ-d zzit Numidia neɣ zzit n Ǧurǧura. Meɛna tura tennulfa-d zzit Dehbiya, nniɣ-awen-d Dehbiya n Ḥakim Alilac, n Ḥakim, ad s-iniɣ azul i Ḥakim, zzit n Nadiya, axir. Awi-yaɣ-d cwiṭ, ceggeɛ-aɣ-d ciṭuḥ. Nadia, voilà, zzit-nni, isem-is Numidya, mačči nekk i s-isemman. Ihi, zzit-agi-nni, nniɣ-d d yiwet n zzit i yelhan, lewzzaniya, wiba, ma yella tella lewzzaniya ɣur-wen, telha aṭas, aṭas. Tinna n Lmerruk, ɣlayet, beṣṣeḥ, ɣlayet, mais d ddwa. Nniɣ-d zzit dehbiya, atan ttaken-tt i yimuḍan, ttaken-tt i les cancéreux, atan d'ailleurs Ḥakim Ɛlilac, i useggas-agi amaynut, il a donné, yefka 300 teqreɛtin n zzit i 300 n imuḍan. Akka. Ha-t-an d acu ara d-iniɣ, d yiwet n zzit i yelhan, igerrzen, i yesseḥluyen aṭas n waṭṭanen. Zzit dehbiya. Tecfam isem-is? Dehbiya. A Nadia, xedmeɣ publicité Dehbiya. Voilà. Dɣa Ḥakim Ɛlilac d yiwen, c'est les sponsors n Radio Numidya. Mačči parce que sponsor neɣ partenaire i s-xedmeɣ publicité, non. Axaṭer zzit-ines d yiwet n zzit. Arwaḥi Ohio, neɛṭi-lek zzit zzitun. Merci Ṣaliḥa. Ṣaḥit, qrib ad n-uɣaleɣ, cedhaɣ axxam-iw. Moi, je suis d'Ohio, hein. Widak ur neẓri ara, nekkini n Ohio. Meɛna, chaque année, ma d-yaweḍ ccetwa, ttruḥuɣ-d à la Floride parce que helkeɣ, ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ deg usemmiḍ n Ohio, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ deg udfel n Ohio. Ḥwaǧeɣ la vitamine D, ulac la vitamine D di Ohio. Aseggas-agi terra tmara ur ttuɣaleɣ ara din din, ad uɣaleɣ, plutôt ad uɣaleɣ din din, mačči ur ttuɣaleɣ ara. Je veux dire, ur ttɛeṭṭileɣ ara dagi, axaṭer lliɣ bdiɣ ḥelluɣ, lliɣ bien antique. Almi d-usant tɣerdayin-nni i yerwin ddunit-iw, qelben-iyi yakk la santé-inu, yuɣal-iyi-d akk lehlak s wadda. D'accord? Donc, depuis le mois d'août i iɛeddan, ar tura ttdawiɣ. Il y a des analyses xedmeɣ-ten dagini. J'ai eu prior authorization sɣur l'assurance-inu. Il y a des choses i zemreɣ ad xedmeɣ dagi di la Floride, mais llan kra n lehlakat ur zmireɣ ara ad ten-dawiɣ dagi. Je suis obligée ad ruḥeɣ ɣer le médecin traitant-inu i yellan di Ohio. Daymi ur ttɛeṭṭileɣ ara, mi ara sɛuɣ rendez-vous, ad ruḥeɣ ar ṭṭbib. Aql-i depuis le mois d'août i iɛeddan, nekkini yuɣal-d kullec ar zéro. Fhem-iyi-d. Donc, je suis obligée ad uɣaleɣ ɣer Ohio. Ulac la vitamine D dinna. Mais la chauffage, ad tali la facture n trisiti, ad ternu la facture n lgaz. Ɣef lǧal n Rania Idrik, agi s-yehwi Rania, akked Ḥakima Bukayes, akked Lila Ɛebdelqader, ncallah, awer wali tasa mellal. Awer rebḥet, ncallah, lehlak yellan fell-i. Amin a Rebbi lɛalamin, ad yeffeɣ iɣsan-iw, ad yuɣal ɣur-sent. Akkagi ad jerrbent d acu d sbiṭar, akkagi ad ẓrent d acu i d lehlak. Donc, nniɣ-d, ha-t-an d acu sɛiɣ ad t-id-fkeɣ tura. Mi ara d-uɣaleɣ ɣer Ohio, ɛeddit-d a Ṣaliḥa, yakk tid i yi-d-yettarun ussan-agi si Columbus, Ohio. Ad akent-iniɣ tanemmirt-nkent, ça me ferait plaisir ad kent-issineɣ. Ṣaḥitu. Voilà, ha-t-an d acu sɛiɣ ad d-iniɣ ass-a. Azekka daɣen, ass-agi zzit uzemmur akked lmelḥ. Azekka, awit-iyi-d tabanant, ad wen-d-iniɣ amek ad tṣeggdem tirgazen. Azekka, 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 ad ak-tt-ḥefḍeɣ amek ara d-tṣeggdem tirgazen. Tin yebɣan ad tṣegged argaz, tebɣan ad tezweǧ. Azekka, ad awen-mleɣ, azekka ad wen-xedmeɣ un rituel n lbanan, i wakken ad tzewǧemt, i wakken ad tṣeggdemt. Ass-agi xedmeɣ-awen rituel n lmelḥ akked zzit, i wakken ad tcucfem, ad tekksem lkarma, ad tekksem lkers, ad tekksem bad luck, la poisse, ayen i ken-izedɣen, yeǧǧa-ken. Wellah lɛaḍim, ssawalent-iyi-d tlawin, qqarent-iyi-d a Sonia, sɛiɣ taqcict tesɛa doctorat ur tezwiǧ ara. Sɛiɣ taqcict, ulac d acu i tt-ixuṣṣen. Ulac d acu i tt-ixuṣṣen. Meɛna ulac, ur d-teffeɣ ara si texxamt-is. Yal tikkelt, awah, Farid. Kečč ilaq-ak l'hameçon ad tceggɛeḍ. Allez, ad k-xedmeɣ ciṭuḥ la pub. Farid ixeddem la charpente, ixeddem lkarlaj, céramique, ixeddem aṭas. Win yesɛa ifassen-is d ddheb, mais ur yesɛi ara les clients. Donc, Farid, xdem les rituels i d-fkiɣ. Hatan Lḥusin ulac-it parce que yeṭṭef abrid ar tmurt. Fkan-as-d lkunji, yuɣal ɣer tmurt. Ihi, quli برك على اللي دار لك. والله غير نضل نقول حسبي الله ونعم الوكيل. بصح حسبي الله ونعم الوكيل وحده، ça ne suffit pas. Et un jour, je vais vous faire un live sur le mot yagini. حسبي الله ونعم الوكيل. Pourquoi on le dit, comment on le dit, وقتاش يكون عنده l'effet تاعو. Donc, tabanant, i wakken ad tṣeggdem tin yebɣan ibki. Tin yebɣan ibki, ask tabanant, ad yuɣal d argaz. Allez, nniɣ-d win yebɣan ad yexdem, ad iɛiwed la décoration n uxxam-is, win yebɣan ad yexdem la charpente, ad yexdem ayen lɛali, atan Farid Ḥiman dagini. He's the man. Voilà, d wagi ara wen-iqeɛden ixxamen-nwen. Ur ttendemmayem ara, les prix-ines ay ckiten. Winna Farid yesɛa les clients de l'étranger. Malheureusement, yefka-d Rebbi lkuruna, deg wasmi d-tusa lkuruna ur yexdim. Alors, s'il vous plaît, wid yellan di tmurt, ma tebɣam ad tesɛum la charpente, ma tebɣam ayen i wen-yehwan. La faïence, dalle de sol, atan dagi. D'accord? Ah, voilà. الله يهديني. إيه، أجمعين. يهدينا ويهديكم. Voilà. Tagi nniɣ-d tabanant i wakken ad tṣeggdem. Ma yella tesɛam lxiḍ aberkan lakked lqars d imesmaren, heggit-t-id azekka ad awen-d-mleɣ amek ara teblukim iɛdawen-nwen, amek ara ten-tsemmrem. Wagi-nni d iḥeckul. Il est doux, il est à Bgayet, il est à Bǧaya. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Iḍ-agi ad nuɣal di lehna, ad nesɛeddi tizlatin. Widak ur d-nessawel ara iḍelli, xaṭer 3 swayeɛ n tezlatin i xedmeɣ, maca aṭas i d-yessawlen ur d-ɛeddan ara. Ass-agi ad ɛeddin d yennayer, ad nkemmel, ad nesɛeddi tagnit jmiɛ. Ssarameɣ yennayer aseɛdi amerbuḥ, yal yiwen d yal yiwet i ɣ-d-yeṭṭafaren. Ttḥadaret iman-nwen, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ad wen-ceggɛeɣ yakk les ondes positives inu. Widak i yessnen ad awen-d-inin. Kul mi ara ɣliɣ ttebdadeɣ ɣef iḍarren-iw. Ayɣer? Xaṭer d lpuzitif, neɣ positif, i iɣelben négatif. Attah, tagi d tacemmaɛt-nni ceɛleɣ sgellin. Mazal ur texsi ara. Attah, mazal-itt. Duga, duga, s leɛqel, s leɛqel, ad teqqim dagi, nekkini, elle me dérange pas en tout cas. Ḥemmleɣ ticemmuɛin. Tnih. Hati tcemmuɛin-iw. Hati ticemmuɛin dagini. Tigi lhant aṭas, aṭas pour les rituels. Attah, doré. Am widak i s-iqqaren taqjunt ad terwu, taḥnunt ur tbeddu. Nekk ur tt-cɛileɣ ara, parce que ḥwaǧeɣ-tent ad xedmeɣ yis-sent, d aya. Tigi ḥwaǧeɣ-tent kan i wakken ad awent-d-mleɣ kul mi ara xedmeɣ un rituel i kunwi, ad awen-d-mleɣ anta ara txedmem. Wamag nekk ur tt-ḥwaǧeɣ ara. Nekk tigi ḥwaǧeɣ. Voilà. Asf ara xellṣeɣ ṭṭlaba-inu. One more thing. Widak i d-iqqaren kemmini trebḥeḍ, kemmini akka, i kemmini acu ur tesɛiḍ ara idrimen. Rrbeḥ mačči d iṣurdiyen, mačči d lkac. D acu rebḥeɣ? Nekk xedmeɣ bankruptcy 2016. 2016 xedmeɣ bankruptcy, ok? Bankruptcy d acu-tt? Faillite. Acuɣer i xedmeɣ faillite? Axaṭer ɣerqeɣ di lehmum, ɣerqeɣ di les dettes, ɣerqeɣ di kullec, lxedma xeddmeɣ, wwḍeɣ à une époque, yiwen n lweqt, xeddmeɣ, ttruḥuɣ ad xedmeɣ. Xeddmeɣ mačči dagi deg Facebook, xeddmeɣ deg lxedma-inu. Beṣṣeḥ mi ara d-taweḍ la paie ur d-keččem ara s axxam-iw. Tettruḥu ar les banques. Kul yiwen ansi yettalas, kul yiwen ansi d-ijebbed. Uɣaleɣ, ufiɣ-d iman-iw ɣerqeɣ. I was drowning. D'accord? Xedmeɣ bankruptcy, kellxen-iyi leqbayel n Ohio, kellxen-iyi. Llant snat, ḍebbṛent fell-i. A Sonia, va faire bankruptcy, ad tertiḥeḍ. Ur yi-d-nnint ara belli mi ara xedmeɣ bankruptcy, mmeslayeɣ-d yakan, xedmeɣ-d un live ɣef bankruptcy d acu-tt. Maɛlic, ad wen-d-ɛiwdeɣ axaṭer aṭas n yejdiden i yellan. Ur yi-d-nnin ara belli mi ara xedmeɣ bankruptcy, 10 iseggasen ur d-reffdeɣ ara aqerruy-iw. Mi ara xedmeɣ bankruptcy, ad iliɣ mal vue aux États-Unis. Ur d-nnin ara belli mi ara xedmeɣ bankruptcy, ma ruḥeɣ ad nadiɣ ixeddim, ad walin credit history-inu, ad t-afen f nnazel, négatif, iṣubb, ur yi-ssexdamen ara. Ur yi-d-nnin ara belli ma bɣiɣ ad aɣeɣ ṭumubil ur zmireɣ ara. Ur yi-d-nnin rien du tout. Nnan-iyi-d kan, Sonia, teččureḍ les dettes, au lieu ad ruḥent ad xellṣent, s tdefk Rebbi 60 terṣaṣin, ncallah. Au lieu ad xellṣent 60 dollars l'abonnement n radio, iwakken ad refdeɣ aqerruy-iw, nnant-iyi-d ruḥ xdem-d bankruptcy. Xedmeɣ bankruptcy deg wass-nni ur rfideɣ aqerruy-iw. D'accord? Asmi bdiɣ xeddmeɣ les rituels-agi, Dieu sait melmi ten-bdiɣ. Bdiɣ-ten yid-wen. Nekkini ttɛiciɣ di Facebook. Jamais sɛiɣ sser. Jamais sɛiɣ lbaḍna. Mačči sser, sser. Lbaḍna. Sserriya. Jamais xedmeɣ lḥaǧa s tuffra. Kullec s uberreḥ. Deg wass fell-i qqareɣ di lprimaire. Kra n wayen ara xedmeɣ, ma uɣeɣ-d lḥaǧa, timeddukal-iw akk ilaq ad tt-ɛerḍent. Ma yella xedmeɣ kullec, je partage tout. Tout. Avec les gens. Depuis toujours. Donc, ass-n fi ḥefḍeɣ ad xedmeɣ les rituels-agi-nni, ticemmuɛin-agi. Credit score-inu yufeg. Lliɣ sɛiɣ 340 points. 340 points. Tura aql-i sɛiɣ 689. Amek i yuli ur ẓriɣ ara. D'accord? Wagi d rrbeḥ. Wagi d rrbeḥ ɣer ɣur-i nekkini. Les rituels-inu, ticemmuɛin-inu, sulit-iyi-d le credit score-inu, c'est 300 ar 600 et quelques, qrib 700 points. Donc, ça m'arrange. Azekka, lukan ad ruḥeɣ ad xedmeɣ un prêt bancaire iwakken ad aɣeɣ ṭumubil, xaṭer ṭumubil-iw tewtem-tt mačči kan s tiṭ, s ṛṛubini, ula d la peinture-ines teqcer. Teṭṭerḍeq, ulac akk d acu ad twalim deg-s. Ok? Ok? Donc, lukan ad ruḥeɣ ɣer la banque tura, ad sen-iniɣ, fket-iyi-d winnat, fket-iyi, comment il s'appelle, un prêt bancaire. Ur yi-d-qqaren ara ala. Teẓram? Bankruptcy, 10 snin. 10 snin. Nekkini, voilà, ha-t-ah credit score-inu. Low battery. Close. Ha-t-an credit score-inu. En 4 ans. D'accord? Parce que nekkini mi xedmeɣ bankruptcy, I filed in 2016. Umbeɛd ɛeddaɣ di ccreɛ 2017. Ce qui fait, ay d-ḥesben si 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 4 snin. Atan 2022, mazal yekcim, mazal yebda ara. En 4 ans, ha-ten-i, ha-t-an credit score-inu, 684. Deg yiwet, Equifax, TransUnion, 668. Bankruptcy. Bankruptcy, c'est la faillite. Tu déclares faillite. Mi ara tesɛuḍ aṭas n ṭṭlaba, mi ara tɣerqeḍ di les dettes, ur teẓriḍ ara amek ara tent-txellṣeḍ, ad tɛeddiḍ di ccreɛ. Ama win akk ayen tesɛiḍ, ayen izemren ad t-awin akk ad t-awin. Ok? Donc, 4 ans. Mačči 10 ans. I am in good standing. Akka? Qu'est-ce qui a fait ça? Ticemmuɛin, lbanan, yerkulli kullec. C'est la loi d'attraction i yi-d-ixedmen akka. Yettceggiɛ-iyi-d Rebbi lmumnin. Au lieu i d-iceggeɛ iṣurdiyen, ay d-iceggeɛ amikanisyan baṭel. Au lieu ad ruḥeɣ xedmeɣ ṭumubil-iw s 800 dollars, ad tt-id-xedmeɣ, ad xellṣeɣ kan la pièce. Meẓyan, merci. Kamal, merci. Meẓyan akked Kamal, d nutni i d-ixedmen ṭumubil-iw. Bɣiɣ ad ḍeggreɣ jeddi-s ad d-awiɣ tayeḍ, parce que ɛyiɣ nekkini kul ass ar umikanisyan. Mais xedmen-iyi ṭumubil-inu baṭel. Ça veut dire quoi? Ça veut dire, lukan ur sɛiɣ ara s wacu ara xedmeɣ ṭumubil-agi, dagi amikanisyan, 1000 dollars ara txellṣeḍ amikanisyan. Ok? La main d'œuvre kan. Lmelḥ ufus-nni qqaren 1000 dollars. Anef-as i la pièce. Nekk iceggeɛ-iyi-d Rebbi Kamal, u iceggeɛ-iyi-d Rebbi Meẓyan, di Columbus, Ohio. Xedmen-iyi ṭumubil-iw baṭel. Xellṣeɣ ḥaca la pièce. Ça, c'est une loi d'attraction. Et ça, c'est quoi? C'est pas des iṣurdiyen. Rebbi ur d-ittceggiɛ ara ḥaca idrimen. Ma nexdem une loi d'attraction pour la prospérité, neɣ pour, comment on appelle, la chance, zzher, yettceggiɛ-d Rebbi wid ay iselken. Cḥal tikkelt i ḥeṣleɣ, ttawḍeɣ alamma d ayen ulac akk. Yettceggiɛ-iyi-d Rebbi wid ay d-irefden. Daymi wen-qqareɣ, ilaq ad tamnem s bab igenwan. Ilaq ad tamnem s la loi d'attraction. Ilaq ad tamnem s ugeffur. Ad tamnem s tziri. Ad tamnem s yiṭij. Mačči ad ruḥeɣ sendiɣ urawen-iw, a Rebbi efk-iyi-d, mbeɛd ad uɣaleɣ ad ṭṭseɣ, mbeɛd ad s-iniɣ ccirk billah. Ulac ccirk billah. Ulac ccirk billah. Kul yiwen ilaq ad ixdem ayen umi yezmer. Ticemmuɛin-agi ttceɛleɣ-tent i kunwi. Les émissions i yellan di la radio Numidia i xeddmeɣ di la radio, xeddmeɣ-tent-id i kunwi. Je viens ici partager my knowledge. Ayen ssneɣ yid-wen i wakken ad tissinem kunwi. Wamag nekkini asfi ttḍebbireɣ ɣef uqerruy-iw, ddunit-iw rebḥeɣ. Voilà. Tura aql-i ad ddawareɣ. Aql-i ddawareɣ. Iḍelli xedmeɣ-d akk le rituel-nni n le blocage pour débloquer la situation, les situations, et cetera. Kullec yefsi. Timesmarin-nni kksent-d akk weḥd-sent. Teqqim-d ḥaca tmesmart-nni n la radio Numidia. Le seul clou ur d-nekkis ara d win n ṛṛadyu. Tura aql-i ad ttxemmimeɣ, ad heddreɣ d uqerruy-iw, mazal ur ẓriɣ ara acuɣer i tugi ad tekkes, yugi ad yekkes umesmar-nni, tacemmaɛt tfuk, texsi, amesmar mazal-it iɛelleq. Ayɣer? Pourquoi? Ur ẓriɣ ara. Donc, ça veut dire, ilaq ad rnuɣ ad xedmeɣ d'autres rituels. Ad ttɛawadeɣ les rituels, ad ttɛawadeɣ les rituels, alamma débloquiɣ de la radio Numidia. C'est la seule qui bloque. Et comme j'y tiens, ḥemmleɣ-tt, ɛebdeɣ-tt, radio-agi, ur s-tserriḥeɣ ara. Ḥaca ma qeɛden-d lecɣal-is. Voilà. Donc, merci de m'avoir écouté. Merci de m'avoir suivi. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas imi i d-tebɛem. Non, Amouda Zakaria, ça veut pas dire la radio va rester. Ça veut dire teččur d iḥeckulen. Teččur d iḥeckulen. Parce que le rituel i xedmeɣ iḍelli, xedmeɣ-t-id pour débloquer yakk ayen ibloquin en 2021. Kullec yefsi akkagi. Mais amesmar-nni n radio, le blocage de la radio, mazal-it. Ur ẓriɣ ara d acu i ilaq ad xedmeɣ i wakken ad débloquiɣ aḥeckul-nni. Voilà. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Amnet s wayen lɛali, a wen-d-yeḍru ayen lɛali. Amnet s lxir, xedmet lxir, a wen-yuɣal lxir. Tanemmirt, ar timlilit.